Komandante Jerál PNTL Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa husu ba líder organizasaun arte marsiais no rituais sira atu bolu atensaun ba ida-idak nia membru sira. Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa ba jornalista sira iha Kuartél Jerál PNTL Caicoli, sesta-feira, loron 2 fulan Juñu, tinan 2023. Komandante Jerál PNTL ne'e hateten organizasaun ne'ebé de'it bele hala'o atividade treinu, maibé tenke utiliza tuir dalan no ho matenek. Ita mós halo ona komunikasaun na parte krame nian, halo mós komunikasaun na parte sira-nia líder sira, para atu nune'e toma nota, i tau atensaun, tanba matenek ne'ebé ita hetan, ita gaña liuhusi treinu nian ne'e, uza tuir dalan, la'ós uza fali ita-nia. Aleinde ne'e, Komandante Jerál PNTL ne'e husu mós ba grupu arte marsiais sira, tantu grupu arte rituais, tenke kria pás no unidade iha rai-laran. Reportajen Selviana Kait, Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.